Әне жұрағы жүрдің әні саясында алманың. Орынбайдың Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Нұржан Жанбейсов. Қазақтың әйгілі әншісі Дәнеш ағам айтып жүрді, сахнаға шыққаннан кейін көлікті көруінші болмайды. Сондықтан енді аңшың әнін сұрап отырсақ, сол Дәнеш ағам салған, Дәнеш ағамыздың әні аңшың әні.
Ara ma ay jiden, kare ma ta.
халық әні баянауыл. Орынбайдың Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Еркін Шүкіман.